أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Бюгюн кюнюбюзню да Аллахны эсгере, динибизден джангы зат биле башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде, Муслимде келген хадис Абу Хурайрадан. Абу Хурайра кеси айтады: «Мени сюйген файгъамбарым меннге осият этгенди юч затны. صيام ثلاثة أيام من كل شهر. Ай сайын юч кюн ораза тутмакълыкъ. وركعتي الضحى, духа намазны эки ракаат къылмакълыкъ. وأن أوتر قبل أن أنام. Эм да джукъларымы аллы бла витр намазны къылмакълыкъ». Ма бу къысха хадисде Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини сахабасына, Абу Хурайрагъа осият этеди динден бир ашхы иги затланы. Динден бир ашхы иги затланы. Тынч затланы кеси да. Ол неди? Ол биринчиси ораза. Ай сайын юч кюн ораза. Ай сайын юч кюн ораза тутса, дейди, адам, ол сау джылны ораза тутханча бир сууаблыкъ аллыкъды. Айда юч кюн тутады. Алай а сууаблыгъы сау джылны тохтаусуз ораза тутханча аллай бир боллукъду. Ол юч кюн да ашхысы 13-чю, 14-чю, 15-чи кюнле болсала айны. Айны 13-чю, 14-чю, 15-чи кюнлери болса. Алай а кюн бла бизде болгъан айланы тюл, а бизни исламда болгъан айларыбызны. Ай бла къаралыб, айны 13-чю, 14-чю, 15-чи кюнюн тутсакъ, аллай бир сууаблыкъ барды ол адамгъа. Эм да эки ракаат духа намазны къыл деб осият этгенди. Эм азы бла эки ракаатды. Духа намаз, ол бизде къушлукъ намаз да дейбиз. Кюн чыкъгъандан сора бери, кюн кётюрюлгенден сора кюн ортагъа дери этилген намазды. Кюн ортагъа дери этилген намазды. Сууаб намазды, борч намаз тюлдю. Аны этсе, уллу сууаблыкъ алады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир хадисинде эсгергенди. Инсан улу эртденбла уянса, дейди, анга хар саны ючюн садакъа берирге керекди, дейди. Хар саны ючюн, юсюнде ненча саны бар эсе да, аны ючюн садакъа берирге керекди, дейди. Андан сора эсгериб, тюрлю, тюрлю, тюрлю садакъаланы эсгериб келиб, ахырында айтханды: «Аланы барысын да орнун тутарыкъ эки ракаат духа намазды», дейди. Эки ракаат духа намаз. Ол себебден духа намазны бир да уллу орну барды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Хурайрагъа да осият этиб кетгенди, эки ракаат духа намазны къойма деб. Эки ракаат, тёрт ракаат, алты ракаат, сегиз ракаатмы къылады, 12 ракаатмы къылады, къайсыны къылса да, ашхыды, игиди. Алты ракаат къылыб турса, аламат. Алай а эм азы бла эки ракаат къылыб, деб Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам Абу Хурайрагъа осият этгенди. Эм да ючюнчю осияты не болгъанды? Джукъларыны аллы бла витрни этиб джукъла дегенди. Витрни этиб джукъла дегенди. Витр намаз бизни мазхабыбызда уаджибди. Витр намазны джатсы намаздан сора эртден намазгъа дери барад заманы. Джатсы намазны къылгъандан сора эртден намазгъа дери барад заманы. Аны джатсы намазны ызындан этиб къояргъа да боллукъду. Джатсы намазны къылды адам, сюелиб аны ызындан айырмагъанлай витрни да къылыб къояргъа боллукъду. Алай а ашхысы кечирекге къоюб къылсады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Хурайрагъа ортасын кёргюзтеди. Ортасын кёргюзтед, джукъларыны аллы бла, джатарыны аллы бла къылыб джат, дейди. Кече уяналмаймы къаласа, не болад, не къалады, витрни этиб, алай джат, дейди. Алай а эм ашхысы витр намазны эм ашхысы, адам кече тахаджуд намазгъа туруб, аны къылыб, аны ызындан къылса витр намазны, ол ашхыды. Эртден намазны заманы киргинчи, Танг атхынчы, ол заманда къылса, ол ашхыды. Алай мен джукълаб къаллыкъма деб къоркъууу бар эсе адам, ашхысы джатарыны аллы бла къылса, былайда осиятда келгенча. Ма бу затлагъа Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам осият этгенди Абу Хурайрагъа. Къуллукъну, сууаб ишлени тыйма, тохтаусуз бардырыб тур деген магъанада. Аз болса да, башха хадисде айтады, Аллах эм бек сюйген ишле тохтаусуз этилгенледиле, аз болса да деб. Аз болса да, тохтаусуз этиб тургъан затыны сюеди, дейди. Сёз ючюннге, духа намазны 10-ушар рекаат бир ыйыкъ къылыб тургъандан эсе, дейди, андан сора къоюб олтуруб, андан сора энтда бир замандан башлаб, андан сора къоюб олтуруб да, алай этгенден эсе, экишер рекаат тохтаусуз къылыб тургъан игиди, дейди. Ол иш тохтаусуз болуб турса, аз болса да, ол ашхыды. Анга кёре духа намаз. Эки рекаат, анга кёре ораза тутмакълыкъ. Айда юч кюн тутуб къойгъан тынчды да. Айны, къайдам, джартысын тутама дегенден эсе, алай дегенден эсе, былай дегенден эсе. Тохтаусуз этиб турсанг, ай сайын юч кюнню тутуб, ол сау джыл ораза тутханча боллукъду. Сау джыл ораза тутханча боллукъду. Анга кёре да витр намазны да ортасын кёргюзгенди. Хо, ашхысы кече тахаджудну да къылыб къылгъандан сора да. Алай а къоркъууунг бар эсе, витр намазыны къыл да алай джат. Витр намазыны къыл да алай джат. Витр намазыны къоюб олтургъандан эсе. Аллах субханаху ва тагъала бизге кюч-къарыу берсин. Файгъамбар алейхиссалату вассалам Абу Хурайрагъа этген осиятны биз да тутуб турурча. والحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.